Mak jo bilang, dijalang mamak sapatah kato sambah tambah. Ujiknyo sambah nyato tawalak tabaukuran tabayang barih jo balabeh nan bana bakato adat. Basiang di ateh nan tumbuah, manimbang di ateh nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Kok bunyi iyolah samo kito danga, kok rupo iyolah samo kito liek. Dima ka tumbuah nan bak bijo, dima ka tarabik nan bak padi, iyo nak bamunisi doh, Mak. 49 tanggal 10 lah. Sakali ambo maimbau sapatah rundiang nan lalu, walau dari kamu di bawah sini sajo. Sambah ka nan banyak. Saujuik sambah di sibuah, sambarek bungka nan piawai, nuraco lurus main daun, indak lipat, indak diatur. Nah, tu, sambah, Tuan. Akhirnyo, dah sambah nan ambo tibo kodo malin, namonyo badan Tuan, tando taguah, tando wakatu dalam masuak. Jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, sumbuah sarupo iko kini. Iyo. Lah disuruah sarajo danang mancapek kaki nan ringan, tangan nan galang, mato nan siak, lidah maantakan aia juadahnyo. Aia talatak mintaknyo, juadah talatak mintak dimakan, kok mari mintak dapek, kuat mintak tabang, sekian sambah. Sampai. Tangah sambah dititah malin itu, bakato sabananyo. Datang dari ngalah, ngalah, ngalah. Anu sakarang ko kini, manuruik pasanan biasonyo kok limbago payuang capek tasabuik kato capek je lah. Karano duduak di bawah tagak di bawah tu, diambiak kadau bayo, baundang makan nanti. Malin tu. Iyo, Mak. Sampaikan, Mak. Iya. Iya. Pencarian. Iyo, namo sampai, Mak. Sapanjang buah kabanaran Mamak itu, itulah kato nan sabana. Manuruik pasanan biaso, limbago gayuang lapiah sambuik, limbago kato lapiah ka jawab. Tantangan gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab, kandak duo, duo, tigo, diambiak kato baiyo, kudo nan bakai, nanti, Mak. Mak jo bilang, dijalang mamak sapatah kato sambah tambah. Ujiknyo sambah nyato tawalak tabaukuran tabayang barih jo balabeh nan bana bakato adat. Basiang di ateh nan tumbuah, manimbang di ateh nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Kok bunyi iyolah samo kito danga, kok rupo iyolah samo kito liek. Dima ka tumbuah nan bak bijo, dima ka tarabik nan bak padi, iyo nak bamunisi doh, Mak. Sampai, San. Bilanglah, Mak. Yang mandanga yang dari Sultan itu, agama Islam itu, saya dari Islam itu, tahu sabab mampu baik itu. Pihak badan di mamak semuanya. Dan ibaratnyo, ubah-ubahnyo seperti tampak ketek di manusia. Kakek anu lah cukuik, baraia mandaki-daki ka tangah takuk di gelombang. Tu, kamu harus dan buayo. Iya. Dapat mangko baitu. Tapi ka badan diri mamak namonyo. Kalau barek alun tapikua surang, di tingkan alun tajadiang pulo, di karang duo sanak duo batigo, diambiak kato bayu, dicari dunia pakai, sipak mananti tantang tu. Nanti, am. Itu ini, bayu nopo? Itu dia ada. Bayu nopo? Barang. Tu ni mah. Oke. Jadi, Pak. Tan. Ambo. Tan, ini yang balikan. Lalukan. Ya, Tan tadi ko, topik kamu tadi, juga dalam ekonomi. Yang dicarilah dapek, yang dapek lah tabau. Iya. Ada dapek, dapek bulek sagolong. Iya. Picaknyo lah bisa dilayangkan, bulek bisa digolongkan. Iya. Ruponyo, tangah gayuang ka manyambik, dia urang kato ka manjawek, namonyo siriah bagagang, pinang batampuak, suruah siriah bagagang, pinang batampuak, kato mulonyo, lah samo di dalam tu, Tan. Iyo, sampai, Mak. Sapanjang buah kabanaran mamak tadi, itulah kato nan sabananyo. Apo nan jadi buah bana di mamak kabake diri ambo, bukik nan tinggi lah badaki, lurah nan dalam baturuni, dek mancari pipiah nan talayang, bulek nan tagolek. Kok pipiahnyo lah buliah dilayangkan, kok buleknyo lah buliah digolekkan. Tantangan gayuang ka manyambuik, kandangan kato ka manjawab, karano siriah lai bagagang, pinang lai batampuak, kato mulo, surikkan siriah gagang, pinang tampuak, kato mulo, kan bana baitu, Mak? Iyo, bana. Insya Allah, ambo surikkan, Mak, kok talinggang atah kamera, jangan sisik, Mak. Insya Allah. Mamak, dikambalikan rundiang ka bakeh. Artinyo rundiang ko dikambalikan kabake mamak pihak sabalah urang diri ambo, alam leba, alam bujang lagi, lah buah panjang, alam butuh. Nan bacari iyo lah dapek, japuik iyo lah tabao. Iyo. Apo nan dapek ambo picak satapiak bulek sabalong. Iyo. Tantangan gayuang ka nyambuik, tantangan kato ka manjawab, kanai siriah lai bagagang, pinang lai batampuak, surikanlah siriah amak, pinang lah gagang ka tampuak. Cari dia bawa. Iya. Tapi beli apa lah? Iya, Mak. Sabananyo, Mak. Ha, Lin. Yalah. Malin pulang ka rumah. Nah. Tantangan sambah titah malin, jan juo samantaro duduak. Iyo, tagak mah lah. Iyo. Duduak lah, piyo ka tagak mah lah. Nak tagak mah lah, kantang kayu ka majuak, kato duduak, jan bawa bana, kato nyo. Buat di bawa bana nyo, kaduo malin nyo. Nah. Buat pun malin sarang mandimbau dengan rapik bakarai sengka dari sisi rumah nangko. Kita bayang pun tak buah rendah tahu pun nangko hampir tahu dipilih dengan bayang tahu di rumah mengkaki dah. Nan bamain bukan gadang, nan malangkah di pangka parik, nan basilek di ujuang muluik. Ya, kaduo panitahan, tak karetok disusun bana, karetok pun ujuang sambah. Iyolah. Artinyo ujuang sambah tibo ka dalam. Suri tagantuang nan batanun dalam tarantang nan batunggu, kok suri lambayan adat, adat lamo, kok baiak. Iyo. Dan nyo cupak usul, sinyo gantang nan tatang. Ka taluk timbang ombak, ka pasia timbang badai. Ombak badabua ka dalam-dalam, riak lah pulang ka dalam-dalam. Barih takanak di pangulu, adat mamakai di nan rapuak. Iyo. Apolah adat pakai nyo tibo satu waktu nyo dari surah puluh sida di junangan capek kaki dengan tangan madapkan jawadah nan ka tangah. Iyo. Pihak jawadah nan ka tangah, kilek baliau nan ka tangah. Kalangko. Dalam barih jo balabeh, dalam cupak nyo. Nampak barih mintak dipaik, rapuak mintak dipaik. Tabang ka mano tu? Bana. Ado buah nan kini namonyo, masuk do malin ko, nak urang diputuskan, nak pergi pihak, tabang malin, pakai nak miskin. Insyaallah, kita tahu kan, insyaallah. Dah, bismillah. Lah, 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 lah. Memang iya, nak, awak dah tak, maknanya, dah tak, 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 tak,